Hi everybody, welcome back to Learn English with me. So today in this very short video, not very short, maybe about under 10 minutes, but we're going to talk about how you can practice pronunciation by reading out loud. ကျမတို့ဒီနေ့ပါအကြောင်းပြောကြမှာလဲဆိုတော့အတန်ထွက်လေ့ကျင့်တဲ့နည်းတစ်ခုဖြစ်တဲ့စာအုပ်ဖတ်တဲ့နည်းအကြောင်းကိုကျမပြပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် So reading out loud as a pronunciation teaching technique is very different to reading for comprehension. Okay, so this is a differentiation that we need to talk about, because people might think that when you're reading out loud you can't really focus on comprehending the passage, therefore it's really not productive, and that there is a lot of truth in it. In fact, Wallace 1992 has actually found out that in his research that learners can read out loud correctly without understanding what they're reading, and this is really not a groundbreaking, earth-shattering type of research. We know that when you're reading out loud, you're definitely not going to be focusing on comprehension, but you're going to be focusing on pronouncing things correctly. So that's the first clarification I'd like to highlight. We're talking about how we can read out loud in order to practice pronunciation. Okay? All right. Now that we've kind of identified what we're focusing on, let me give you a little bit of a backstory related to reading out loud. So we're going to look at one of the methods for teaching pronunciation in terms of reading out loud, and this is called the repeated reading method. Okay, let's call it RR method, repeated reading. So repeated reading method, or RR, was originally proposed by Samuels in 1979. According to this author, RR consists of rereading a short passage both silently and aloud until the reader is able to do so with ease. Another alternative definition which gives you a little bit more idea of what RR represent was provided by Huey in 1986. So for this researcher, they consider RR as a practice of reading text again and again until the learner can do so effortlessly and fluently. ကျမတို့ပြပြပေးခြင်းနဲ့အကြောင်းရင်းကတော့ repeated reading method ဆိုတာရှိပါတယ် repeated reading method ဆိုတာကတော့ခဏခဏဖတ်တယ်လို့ကျမတို့ဓာတ်ရိုက်ဘာသာပြန်လို့ရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ခဏခဏပြန်ပြီးတော့ဖတ်တယ်ခဏခဏပြန်ပြီးတော့ဖတ်တယ်ဆိုတာလည်းဘယ်လိုမျိုးဖတ်လို့ရလဲဆိုတော့ပေါ့နော်စာပိုက်တစ်ခုကိုပထမဦးဆုံးကိုကစိတ်ထဲကနေပြီးဖတ်မယ်ပြီးလို့ရှင်နောက်တစ်ဆင့်မှာပေါ့နော်ကိုကဒီစိတ်ထဲကနေပြီးဖတ်ပြီးတာမှာအဆင်ပြေလာပြီဆိုလို့ရှင်ကိုအကုန်လုံးအတန်ထွက်နိုင်ပြီလို့ကိုယုံကြည်မှုရှိပြီဆိုလို့ရှင်ဒီစာပိုက်ကိုအတန်ထွက်ပြီးတော့ဖတ်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုကျမတို့က repeated reading method ပေါ့နော် RR လို့ခေါ်ပါတယ်ရှင်ဒါကတော့ Samuel ဆိုတဲ့လူက1989ခုနှစ်မှာစပြီးတော့ propose လုပ်ထားတဲ့ method လေးဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီRR မှာလည်းပဲနှစ်မျိုးရှိပါတယ် so RR can be distinguished into two varieties. The first one is assisted repeated reading or repeated oral reading, and in this one learners read different pieces of text out loud while being guided by the teacher or listening to an audio recording. And the second one is unassisted repeated reading or independent silent reading, where learners read selected passages silently and independently, both inside or outside the classroom. The RR ကခွဲခြားထားတဲ့နှစ်မျိုးပထမတစ်မျိုးကတော့ assisted repeated reading ဒါမှမဟုတ်လို့ရှင် repeated oral reading လို့ခေါ်တဲ့ technique ရှိပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ဆရာဖြစ်ဖြစ် audio recording ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်လိုက်နားထောင်ပြီးကိုကလိုက်ပြီးတော့သူတို့ဖတ်တဲ့ဟာပေါ်မှာစာချသလိုမျိုးပေါ့နော်လိုက်ပြီးတော့အတန်ထွက်တာမျိုးဟိုလည်းဒီ RR method တစ်ခုရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကြတော့ကိုဘာသာကိုဖတ်တာပေါ့နော်ဘယ်သူမှမရှိဘူးဒီစာသင်သူတွေအကုန်လုံးကိုဘာသာကိုဖတ်တယ်ကိုဘာသာကိုဒီအတန်းနဲ့မှာဖြစ်ဖြစ်ရောအတန်းအပြင်မှာဖြစ်ဖြစ်ရောဖတ်တာမျိုးပြောတာပေါ့နော်ဆရာလည်းမရှိဘူး audio recording လည်းမရှိဘဲနဲ့ကိုဘာသာကိုအတန်းထွက်ထွက်တာမျိုးပေါ့နော်so there are these different methods, but what good are they if you don't know how to incorporate them in your pronunciation practice? What are some things that you can do to incorporate this RR in your everyday life as a
directed learner ကျမကတော့များသောအားဖြင့်ကိုယ့်ဘာသာကိုစာသင်တဲ့သူတွေအတွက်ကိုထောက်ပံ့ခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပို့ပြီးတော့ကိုယ့်ဘာသာကိုပေါ့နော်အတန်ထွက်ကိုလေ့ကျင့်ခြင်းနဲ့ဘယ်လိုမျိုးလေ့ကျင့်နိုင်မလဲဆိုတဲ့နည်းလေးကိုပြောပြပေးသွားနည်းလေးတွေကိုပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ပထမအဆုံးနည်းကတော့ဒီ RR ဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်ဒီ oral reading ကိုကိုယ့်ရဲ့ pronunciation practice အနေနဲ့အသုံးပြုခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှင်ပထမအဆုံးသတိထားမှာတော့ရွေးတဲ့စာပိုက်ရဲ့အခက်အခဲနဲ့ကိုကဘယ်လောက်ထိရင်းနှီးလဲဆိုတာပေါ်မှာမူတည်ပါတယ် So start with easy text when you're first starting out choose texts that are easy to read and understand this will help you feel more confident and it will also allow you to focus on pronunciation and not on familiarizing yourself with new words so choose a text that you have read about 10 times choose a text where you know all of the vocabulary and in your mind you know already how to pronounce all of these words right so you don't have any additional challenges of familiarizing yourself with new phrases or new words you don't have any additional challenge of trying to figure out the meaning or the comprehension of the passage either so start with easy text that you are familiar with ကိုနဲ့ယဉ်နီးပြီးကိုခဏခဏဖတ်ဖူးတာဖြစ်တဲ့ဝါဟာရတွေလည်းအရန်ကြီးလည်းမခက်တဲ့ကိုစိတ်ထဲမှာဖတ်ပြီးသွားလို့ရှင်ဖတ်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အတန်ထွက်အားလုံးကိုတေချာဖတ်နိုင်မယ်လို့ကိုယုံကြည်ချက်ရှိတဲ့စာပိုက်မျိုးကိုရွေးချယ်ပြီးတော့အတန်ထွက်လေ့ကျင့်လို့ရပါတယ်ရှင် The second one is repeat words and phrases so when you come across a word or phrase that you're having trouble with repeat it several times until you feel comfortable with the pronunciation ဒီကိုကဒီစာအုပ်တွေကိုစာပိုက်တွေကိုစပြီးဖတ်ပြီးဆိုလို့ရှင်တချို့အတန်ထွက်လေးတွေကကိုအတွက်မရင်းနှီးဘူးဖြစ်နေလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်စာကြောင်းလေးတွေဖြစ်ဖြစ်စကားလုံးလေးတွေဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ကိုက syllable မသိဘူး intonation မသိဘူး stress မသိဘူးဖြစ်နေတယ်ဆိုလို့ရှင်ကိုကကိုခဏပေါ့နော် repeated ပြန်ပြီးတော့ practice လုပ်ပြန်ပြီးတော့ဒီခက်ခဲတဲ့စာစကားလုံးဖြစ်ဖြစ်ခက်ခဲတဲ့စာစုလေးကိုပဲဖြစ်ဖြစ်ခဏပြန်ဖတ်ကြည့်ပါThe third way is to use a dictionary. If you're unsure about the pronunciation of a word, use a dictionary to look it up and listen to the pronunciation provided. You can also use websites like Google to figure out how to pronounce a word. For example, if you type in the word space and pronunciation in Google, they will come up with the pronunciation of that word and you can even choose whether you want to listen to a British pronunciation or an American pronunciation of that word. You can also go directly to websites like Merriam-Webster or Oxford Learner's Dictionary and you can look at the little speaker button there, icon there, click on them and they will tell you exactly how to pronounce these words and this will help you realize or become aware of the intonation and the stresses of each word. And the last method is not a brand new thing and it's so easy to do so these days and that is to record yourself. So recording yourself reading out loud can be a helpful way to evaluate your pronunciation and identify areas for improvement. ဒီလိုမျိုးအခြေအနေမျိုးခေတ်တွေမှာပေါ့နော်ကိုအတန်ထွက်ပြီးတော့ဖတ်တဲ့ဥစ္စာကိုrecord လုပ်ထားဖို့လို့အတွက်ကအရင်လွယ်ကူပါတယ်ကိုကအတန်ထွက်ကိုကိုအတန်ထွက်ကို record လုပ်ထားရဆိုလို့ရှင်ပြန်ပြီးနားထောင်ကြည့်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ကျမတို့ကသိနိုင်တယ်ဒီဘယ်နေရာမှာအားတာချက်ရှိတယ်ဘယ်နေရာမှာအားနည်းချက်ရှိလဲဆိုတာကိုသိနိုင်ပြီးတော့ကိုဘယ်လိုမျိုးပြုပြင်လို့ရမလဲဆိုတာကိုနားလည်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် and you can do this is especially useful if you're watching TED videos or if you're watching speeches and if you're kind of replicating the intonation and the stresses and the enunciation and how people are using emotive language in order for them to express their urgency in the speeches and replicating them in your speeches and then of course listening to your own recording ကျမတို့ speech ဥပမာပေါ့နော် speech တခုကိုနားထောင်မယ်ဒီ speech မှာလူကတကယ်အာပေါင်အရင်တန်နဲ့စိတ်ပါအောင်လို့ပြောနေတဲ့အခါမှာပေါ့နော်သူ့ရဲ့လေယူလေသိမ်းအတန်အနှိမ့်အမြင့်အတန်ဆွဲပြီးပြောတာဖြစ်မယ်တိုးပြီးပြောတာဖြစ်မယ်ဒါမျိုးဟာတွေကိုကိုကတေချာနားထောင်ပြီးတော့ကို copy ပြန်ပြီးလုပ်တယ်ပေါ့နော် copy ပြန်ပြီးလုပ်ပြီးတော့ကိုက record လုပ်ထားတာကိုပြန်ပြီးနားထောင်ပြီးတော့ကြည့်တဲ့အခါမှာဘယ်နေရာမှာလိုအပ်ချက်တွေရှိမယ်ဘယ်နေရာမှာအားသာချက်တွေရှိလဲဆိုတာကိုကိုကသိရှိနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် so
to wrap up, reading out loud is a simple but a really effective way to improve your pronunciation. There's research based on reading out loud and how it has helped people and also learners, not people and learners, just learners are people too, how it has helped learners improve their pronunciation. So I think that it's worth giving a try and see for yourself how it can help you achieve your pronunciation goals. And remember, practice makes perfect, so please continue practicing. Thank you for watching. If you like this video, please give it a thumbs up and subscribe to my YouTube channel for more videos on language learning and pronunciation practice. Thank you very much, everybody.